Para comenzar a hacer esta orilla de una sola vuelta, voy a comenzar prendiendo el hilo en la esquina de la tela. Y aquí en diagonal hago punto bajo deslizado. Así. Ahora realizo 3 cadenas. Voy al mismo lugar y realizo otro punto bajo deslizado. Pero este no lo vamos a cerrar todavía. ¿Por qué? Porque vamos a dejar un espacio así y en diagonal colocamos la aguja y pasamos el hilo por dentro. Miren, así lo estiramos que quede encima del borde de la tela. Ahora enlazo y cierro el punto y miren cómo queda. Ahora voy a repetir nuevamente 3 cadenas. Voy aquí al mismo lugar y realizo punto bajo deslizado. No termino el punto, voy a dejar un espacio en la tela, pego lazada, paso por dentro y estiro. Y ahora es que voy a cerrar el punto. Así. Y por la parte de atrás queda de esta forma, miren. Voy a repetir 3 cadenas. Voy al mismo lugar, realizo punto bajo deslizado, estiro esta lazada, dejo un espacio en la tela, pego lazada y estiro nuevamente. Y ahora es que pego lazada y cierro el punto. Miren qué bonita queda esta orilla y es de una sola vuelta. Ahora 3 cadenas. Voy aquí al mismo lugar, pego lazada y estiro. Ahora dejo un espacio en la tela, pego lazada y estiro nuevamente, que quede aquí encima del borde de la tela. Ahora, pego lazada y cierro todas las lazadas juntas. Y así me queda. Miren en la parte de atrás. Bueno, ahora es solo repetir toda esa secuencia en toda la vuelta de tu tela. Yo voy a hacer una pausa y ya regreso para cerrar aquí la orilla. Y para cerrar la orilla voy a hacer 3 cadenas y en el mismo lugar hago punto bajo deslizado. Paso aguja por aquí, por la esquina de la tela y cierro con punto deslizado. Ahora es solamente cortar y rematar este pedacito de hilo y así me quedó la orilla. Miren qué bonita queda.